Felis tardi. Den Haag ta informa ku Luigi van Eijten manera ta kustumber tur djarason 2 or awe basta druk. Nos a kaba di sali e breakfast ku sekretario di estado señora Van Huffelen awe di VBC. Nos a kaba di sali na auditorio di Banko Sentral. Hopi bon bishita, esei sigur tin ku indiká ku esei tabata hopi bon bishita. Hopi hende, hasta hende ku lo bon kere, pero en todo kaso awe esei tambe lo ta riba agenda. Un di e kuater puntonan ku nos tin awe riba agenda ta banda di e bishita di señora Van Huffelen, en todo kaso e breakfast di organisá pa VBC ku tabata tin awe den auditorio di Banko Sentral. Nos tin tambe e konseho, nun hende no ke papia di dje, straño, nun hende no ke papia di dje, ta e konseho di Raad van Advies, si, konseho aki di Raad van Advies, hendenan ku ta bèl mi, mi no por atendé awor aki, e konseho di Raad van Advies ku tambe nos tin i ku a ser publiká 18 di mei, e tabata públiko, e konseho aki a sali 6 di mei. E ta riba mi Facebook page, e ta riba tambe e Facebook page di e plataforma aki entrevista ku e dokumentonan ku nos no por keda sin tin, si, esei ta e grupo, mi ta chèk un beke, dokumentonan ku nos no por falta, e ta riba e Facebook page tambe di e plataforma entrevista ku, pues esei mi ta bai atendé awe. Banda di esei tambe, pronóstikonan di Banko Sentral pa loke ku ta trata sigur e sektor finansiero, sektor di seguro pa loke ku ta trata Kòrsou sigur pa e aña aki. I tambe nos tin un krísis ku tin den kuido, kuido di grandinan akinan na Kòrsou. Pues sumamente interesante tópikonan ku nos ta ban atendé awe kuné. Laga nos ban mesora tambe pa loke ku ta trata. Laga nos kuminsá ku e tópikonan, enton despues nos ta ban sera e programa ku e konseho di Raad van Advies paso práktikamente bo lesa e konseho ei, Raad van Advies ta bisa gobièrnu wak tur kos den bida tin nan pro i tin nan kontra, mesun kos ku bosonan ta para pa tende kiko ta e kontranan di e lei den konsepto den konsenso konhunto ku instalashon di e organo di Karibe pa reforma i desaroyo, meskos tambe tin su pronan, pero al fin al kabo ta un evaluashon ku bosonan tin ku hasi, ya, ta un overweging, men ta bisa na holandes, un evaluashon ku al final ta bosnan tin ku hasi, anto ta un desishon ku al fin al kabo ta un desishon politiko, ta bosnan komo mandatarionan, esunnan elegí, eskohé pa pueblo, ta bosnan al fin al kabo tin ku tuma e desishon ei, no nos, ya. Pues, anto ta esei ta loke ku sigur na Kòrsou aki tambe. Ta manera nos ta kobarde pa tuma desishon. Mi ta mi ta komprondé kos ei. Ya, nos no tin e kurashi, ni e karakter, ni e boluntat, ni e disponibilidat pa tuma desishon, sigur desishonnan klave, desishonnan ku praktikamente ta definí Sigur awor aki antes di pais desishonnan ku ta definí no solamente esaki pero ta trata tambe di otro desishonnan ku definí bida kotidiano di e pueblo, ya, di pueblo di Kòrsou, di siudadanonan di Kòrsou, di súbitonan di Kòrsou ku politikamente ora tin ku yega momento pa tuma tipo di desishonnan asina ta purba di tira nan den skochi di otro hende den organo di konseho. Tuma promé advis, di dos advis, di tres advis, di kuater advis, di dies advis. Pasobra ta manera esun nan mes elegí, eskogé pa pueblo no por tuma e desishon ei. Òf sea nan no tin e konosementu òf nan no tin e kurashi, anto nan ta spera ku ta otro hende tin ku tuma e desishon ei pa nan, anto ei pa nan bin present'é. E den e konseho aki di Raad van Advies, Raad van Advies ta hopi duidelijk den esei, ku al fin i al kabo Tur kos den bida, tur desishon ku bo tuma den bida tin pro i tin kontra, pero al fin al kabo e desishon aki ta un desishon ku bo sa tin ku tuma. Nos no por tuma e desishon ei pa bosnan. Esei ta realidat. Esei ta e realidat i nada otro. Awor, si bo no tin e kohones, si bo no tin e ovarionan, si bo no tin shimis i kashon bistí Sea komo elegidonan, eskohénan pa pueblo pa por tuma desishonnan, sea bon òf malu. Sigur den tipo di instansia i sirkumstansianan asina aki, anto mi ta puntra bo mes, kiko ta hasi nan? Simplemente pa bo kobra bo diestres mil euro tur luna ku tur bo benefisionan ku ta bin aserka, bo kompensashonnan, sea bo ta representante di pueblo, sea bo ta minister, Bo, den e kaso aki mi tin ku tòg spara e ministernan un tiki pasobra nan desishonnan a tuma e kaba. Awor aki nos ta papiando eigenlik di un asuntu ku tin ku ser tumá den e ámbito di representantenan di pueblo. Pues esunnan ku práktikamente ser eskogí direktamente pa pueblo, último elekshon, tur elekshon, pero sigur último elekshon aki, pasobra ta nan awor aki ta esunnan sintá pa por tuma e desishonnan aki i Ya, esei parse ku no ta tumando lugá, pero en todo kaso nos ta bin bèk riba esei. Laga nos ban awor aki pa algu ku ta notisia i esei ta enserá e echo ku kasnan di kuido na Kòrsou, anto bo sa mes tambe mi buta e artíkulo pa bo sa mes tambe por Les'é, laga mi djis bote aki nan. Yes, ata aki. Ya, ta bai Spaña tambe. Ok, kasnan di kuido na Kòrsou ta den nesesidat di plaka. Grandinan tin ku kompartí nan kuminda ku otronan. Esun ku ta duna kuido ta kolektá sèn ta nan ta kolektá sèn riba kaya pa kuida òf pa sikiera por duna nos grandinan di kome. Inkreibel! Ya den un pais kaminda nos ta boka grandi ku ta kobra asina tantu sèn di impuesto, bo sa esei tambe mi a tende, no un problema, mester kobra impuesto, ta komprendé mi robes. Bo mester paga impuesto, pero e pregunta ta keda, kiko ta hasi ku tur e sènnan ku ta kobra di impuestonan ei? Ta esei ta loke pueblo ke sa, paso den un pais no ta simplemente kobra pa kobra, no, ma sigur ku awor aki ta kobrando tur e sènnan atrasá ku a keda sin kobra, ke mende e sènnan atrasá ei ta drentando ka di gobièrnu. E pregunta ta, kiko ta hasiendo ku tur e sènnan ei? Paso ta parse ku unu E crisis den cua pais ta, sigur pa dos aña, e ke pandemia di covid, no pa no papia mes prome ke esey, pero sigur desde binti binti ke pais ta aden y cu nos aña nos ta cuminsa tuma medida cu ta ehecutando caba pakete di pais pa dos aña caba, pues ta tumando medidanan entre otro tambe riba e area di impuestonan cu ta un di e ocho areanan cu ta impuesto, salubridad, enseñansa, reforma ekonómiko, sektor finansiero, maneho finansiero, aparato públiko i bo estado di derecho. Pues, ku ta bon ku ta kobrando sèn di impuesto, ku ta bon ku ta wak pa tur hende ta paga nan impuesto, ku ta bon ku ta kobra sèn atrasá di impuesto, pero ta manera nos no ta mira esei ta bin bek pa suavisá un tiki e doló di e krísis sosial i ekonómiko finansiero den kua pais ta. Pasobra nos no ta mirando esei. Anto ora nos ta bin bek, por ehèmpel, pa e kasnan di kuido aki, ku mi tin sigur tambe lo ta kai bou di Ministerio di Salubridat, ku e mes tambe ta den krísis. Ya un pais den crisis. Entonces nos ta grita boca grandi awe otro grito di lokura, ya, for di ignoransia i tambe for di emoshon sin base, irashonal. Ku ta asina ke nos ta pretendé ku nos tin ku bai bira independiente? Kiko nos ke? Repúblika di banana? Esei loke nos ke? Un pais ku nos no por ni sigurá nos kuido médiko mas. Nos no por ni sigurá kuido pa grandinan. Pasobra banda dje echo ku nos no ta hasiendo trabou ku nos mester a hasi tur e tempu, no tin kontrol pa kolmo tampo, ta p'esei tambe korupshon por keda festehá den e pais aki, friends and family, famia, amigu i konosínan, nepotismo, korupshon, bandidahe, malversashon, estafa, ladronisia, ta p'esei esei por keda tuma lugá. Anto nos ta mir'é tambe, pueblo tambe ta mir'é den e diferente áreanan di su bida kotidiano. Nos situashon di infrastruktura no ta drechando. Kuido médiko ta drechando, kuido di grandinan ta drechando, enseñansa ainda den un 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 pegá, ekonomia ainda den koma, pasobra ku turismo so bo no por skapa un ekonomia di 5.6 milyard florin. E tur e pregunta ta, Gritonan di estupides absurdo basá riba ignoransia, emoshonnan irashonal ku lo bai hiba e pais aki den su destrukshon total, ami no ta komprondé. Ta hendenan ku simplemente no ta konsiente den ki estado e pais aki ta, sosial, ekonómiko, finansiero. Ta hendenan ku simplemente no ta biba na Kòrsou, mi ta puntra mi mes. Of ta den otro mundu nan ta biba, of nan ta biba den mundu di Netflix ku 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 mundu di di televishon di di otro kanal di otro pais. Pasobra mi no por komprondé ku gritonan asina ta bini nan ku ta biba aki. Bon bon por ta biba aki pa bo ta hasi sierto di gritonan asina. Pero en todo kaso laga nos ban pa e esho. Anto mi ta bai tradusí esaki pa bosnan. Ya, pasobra tin informashon ku a sali, enton sigur e ta bira internashonal, e ta konosí den Reino kaba, ku kas di kuido na Kòrsou ta dependiente, a bira dependiente di donashonnan pa asina por kuida nos grandinan. Ku e defisit, e falta di medio finansiero, e falta di supsidio di gobièrnu ta asina grandi ku nos grandinan ta haña nan obligá di tin ku parti òf kompartí nan kuminda ku otronan. I ku persona ku tin ku duna kuido a bira normal ku nan ta bai pidi sèn riba kaya pa kuida nos grandinan. Ta den e pais aki nos ke sigui. Ta den e pais aki nos ta grita ku no hende di nada di bisa nos. Ta den e pais aki lokonan ta papia di lokura i estupideses. Pasobra ami por komprondé, nan no ta konsiente di e pais den kua nos ta biba den. Sigur si ka dos kas di kuido ne Kòrsou Ya a pasa ku kumindanan prepará, kanta en klar manera nan ta bisa, ku e kumindanan aki tin ku wòrdu partí, di split, pa asina nos grandinan tur grandi aun por kome. Anto ku miembro di di parlamento, di e propio koalishon aki den parlamento ta konfirmá esei. Pa kolmo un miembro di parlamento ku ta riba emoshon sin base, nos mester di nan, nos mester di ayuda, nan ta bin manda riba nos, neokolonisashon, Hulanda su falta, ken su falta? Ta nos falta. Ta nos a hiba mal maneho. Esaki ta no nos falta. Ta nos ta ladron den e pais aki. Ta nos ta horta nos mes. Ta nos mes ta hiba mal maneho den e pais aki. Mal maneho finansiero struktural. Ta nos mes ta dal otro palo. Ta p'esei ta nos mes ta haña nos mes den e situashon aki. Ta falta di un hende. Ku den e pais aki nos no por garantisá mas kuido di nos grandinan. Pues den mèrdia nos grandinan ta haña mitar kuminda ménos, mitar karni ménos. Ku den meinta tambe nan ta haña ménos kuminda, pues nan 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 breakfast, nan desayuno. Awor ta grita ku gobièrnu tin ku intervení. Bon, si, gobièrnu tin ku intervení tur kaminda. Anto e pregunta ta, unda e sèn, tur e sènnan di tur e impuestonan ku ta buya gaba kuné, unda nan tur ta pa en todo kaso suavisá un tiki e tipo di situashonnan aki? Tersermundista di pais bananero, unda nan ta? Bethesda, otro ehemplo, kas di kuido riba e pais aki, ku no por ni drei mas ku e supsidio di gobièrnu, pasobra gobièrnu mes no ta dunando supsidio òf loke nan ta dunando ta un gooi kèns. Pasobra netamente bai kòrta den gastunan di gobièrnu, entre otro tambe den supsidio pa asina Nos por drecha kos. Ok, bon, ta kòrta gastu si un banda, fine, ta subi entrada otro banda, pero entrada ku subi, pake ta bai al fin al kabo atrobe? E ta bai pa kasanan di kuido, e no ta bai pa por suavisá situashon den kua nos ta sosial, ekonómiko, finansiero. No, e ta bai pa ken? Ah no, sin ku traha edifisio nobo di Staten, Como si fuera si ta prioridad pa compinche amigo conoci por haña un contract pa nan por haña un kickback tambe bou nan. Esun cu a duna e opdracht pa por paga colaboradornan extra cu no tin niun tipo di balor agrega pasobra ni esunnan existente tin balor agrega laga para esunnan extra pa ministernan pasobra un beki tambe tin cu bin colaborador extra den parlamento. Pasobra tin nan e sènan èkstra tin ku bai no. Den paga overtime. No hende por komprondé ku medidanan ku a tuma pa baha gastu di gobièrnu salarionan pero tòg salarionan ta keda altu. No hende por komprondé esei. Unda e sèn ta bai? Un hende splika mi unda e sèn ta bai? Bo mester ta klar i evidente pa bo komprondé ku ta malversashon di plaka ta tumando lugá den pais riba un base struktural. I mesun kos, gastunan di produkto i servisionan ku ta keda subi. Unda e sèn ta bai? Unda e sèn ei ta bai? E sèn ei no tin ku bai pa tipo di situashonnan asina ke kaminda nos tin problema pa por kuida grandinan. Bethesda aña aña aki den februari bintisinku mil euro na kolekta, no supsidio di gobierno, na kolekta, sèn ku nan mes ta purba di rekolektá òf kolektá. I dado kaso tambe nan disidí di stòp di paga servisio di impuesto. Ta lógiko pasobra di sèn. Pa asina nan por mantené sèn pa por kumpra kuminda pa nos grandinan, grandinan ku ta ami, abo, su wela, bisawela òf mama pa por kumpra pampers pa nan i otro produktonan di kuido. Dia di Mama a organisá un akshon di benefisio pa por asina por rekoudá fondo i pa asina tambe ainda por hasi algu pa grandinan ku tambe ta mama riba Dia di Mama. Ainda nan bai fecha mondo aki p'e ainda nan ta mama. I nos ta papiando no solamente di Bethesda, nos ta papiando tambe di otro institutonan di kuido ku ta dependiente di kolekta, entre otro Fundashon Birgen di Rosario. Ku ta manehá sinku kas di kuido entretanto. Tambe kuminsá ku crowdfunding. Awor na Kòrsou, den un pais korumpí, pasobra manera nan ta bisa un pais ku ta elegí ladron no ta un víktima, bo ta kómplise. Pasobra ora un ladron Si aserká pa sèn tur hende duna e plaka. Un ladron ku tin ku sinta su sentensia ba ba violá lei. Pero ora tin ku yega yuda. Momento pa yuda tipo di fundashonnan asina aki ta kuida nos grandinan. Si ai no, i mi di kuné, sinta mi tòg, ta mi ta sinta aiden. Nan ta ni haña sufisiente supsidio di gobièrnu, nan tin ku bai hasi crowdfunding. Anto na mes era un pinga pa haña algu pa por asina por mantené nos grandinan. Ya, pues institutonan aki tin mester di no solamente sèn pa por sigui kuida e grandinan, pero sèn tambe pa mobiliarionan. Pasobra e mobiliarionan ku tin aden lo ta bieu di kiko? Di trinta, kuarenta, sinkuenta aña. Material pa grandinan i nan no por konta riba sosten di gobièrnu. Nan ta kolektá tur aña. I nan ta hasi tambe un petishon na nos pueblo. Meskos ku tur otro tin derecho di hasi petishon, sea ku strafblad, sin strafblad, sea kriminal, no kriminal, sea ladron òf no ladron, tur hende tin derecho di hasi petishon pa sèn. Ke men nan tambe tin e derecho pa hasi petishon pa sèn. Pero esta esei no ta generá sufisiente pa por sigui operá, mantené aktividatnan ku nan ta bezig kuné. Ya e hendenan ku a trapa pais, e hendenan ku a duna un grano na e pueblo aki, e hendenan ku den nan mayoria no ta residivista, un faya ku pais, ku lei, ku hustisia. Ta ora ki laga nan numa ay nan ta grandi kaba laga nan sinta na ultima dia mal dia nan bai ta mas miho de tipo di pensamentu nan tin pasobra de tipo di pensamentu nan tin e men kimi tin kunes e loke gobierno ta pagando mi ta komprende a baha gasto di supsidio pero awor ku ta kobrando. Mi ta suponé, mi ta sali for e punto di bista, tur hende tambe ta suponé esei, ku ta purba di kompensá aliviá un tiki tipo di situashon asina ki gobièrnu ta pagando pa kama un montante ku práktikamente ta gastunan operashonal i mantenshon di e edifisio por kubri. Nada mas pa loke ku ta trata E kuido di e grandi mes. I e tarifa ku nan tabata bin ta ya kaba tabata bou. Pues, esei ta realidat. Ta esei ta e realidat. Ya, ke mendi nos den un pais ku nos no ta den estado mas. pa kuida nos grandinan. I di mes dor di inflashon nan ta kiba kere. No ta bo so ta sinti inflashon den bo den bo sako. Nan tambe institutonan aki tambe ta sinti inflashon den nan sako. I dado momento manera desaroyonan ta sigui e institutonan aki no por drai mas. Nan lo tin ku dal porta sera. Ta esei ta un realidat. Anto aki nos ta hasi ku tur e grandinan aki. Riba kaya nan ta bin kai. Ki nos ta hasi ku tur e grandinan aki, tur e personanan aki ku tambe tin un derecho pa un eksistensia humano ainda pa por pa por eksistí. Ku nan tambe duna nan kontribushon na pais. Anto awor aki nan tin ku hiba un eksistensia miserabel. Nos no tin otro palabra pa esei. Pues ke e inflashon manera ta sigui aki tambe, mi bisa bo no, e kos aki nos no ta bai skapa mas. Nos ta yegando fin. I dor di falta tambe di espasio ta butando hende grandi den gang. No tin lugá pa buta hendenan aki. Esei no ta, esei no, no ta kalidat di bida tòg. No tin ni sèn tampoko pa por bisa pafó ta buta algu, un afdak pa tur e grandinan aki ku tin, ku nan a disidí di buta den gang pa buta nan bou di un afdak. Pasobra no tin sèn pa esei. Tin no por sinta ni recht mas. Pero nan tin ku sinta den lichtstoel. Ya drumi numa. Pero e lichtstoel ei tambe ta tuma espasio. Pasobra ta esei ta nan kondishon. Pero bo no por buta nan pafó tampoko si no tin protekshon pa nan. Unda bo ke buta nan? Den solo, den awa, den bientu? Esei ta realidat. Awor, awor si, anto ta ken ku bai yuda nos no den esei? Ta Hulanda. Si, pero abo ta chupadó i makamba bo ta, orio bo ta. No, ami ta wak e realidat den kua pais ta. Realidat den kua pais ta, bo sa kaba di desgrasiá e pais, bo sa kaba di hòrt'é asina tantu, ku nos no tin sèn mas ni pa kuida entre otro nos grandinan, anto mirando ku no te ainda nos ta den un Reino Hulandes ku un partner di promé mundu, lastimamente ta e ta esun ku na promé instante por yuda nos mas fásil i mas lié. Esei ta e realidat, that's it. Tin nan 160.000 antiano ta biba, tin nan ta biba. Tin nan disidí di babai laga kai, tin nan ta biba. Tin nan 90% di nan ku ta yu di Kòrsou ta biba. Un ta hulandes no sta te ainda pa nashonalidat den bo pasport. Un ta den Reino Hulandes no sta ainda. Awor kita e problema awor? Ke men di hende ku ta grita base di emoshon irashonal sin pensa for di ignoransia, kankan di kompleho sin base ku no ta yuda absolutamente ku nada awor aki pa loke ta trata e buraco, e crisis den kua social, economico, financiero pais ta, mion boso nan keda ketu, kuminsa dobla manga di camisa, kuminsa duna un aporte pa saka e pais aki for di e buraco den kua ta. Prome, hasi esei prome. Prome ku subi kaya, skibi pamflet, grita payasada ku e stupides manera awe mainta tambe tabata e kaso na entrada di Banko Sentral. Beki nos ta bin riba esei kon e desayuno ku señora Van Huffelen a bai. Sa bai traha, kuminsá kontribuí na pais, hasi algu pa bida, pa boso propio eksistensia i pa otronan di riba e pais aki. Piensa si bo sa mes ridículo. Pasobra si bo tin problema, ba bai. Sali for dje pais aki, bai no. Bai. Bon ke tin pasport holandes, bai. Entreg'é aden, tir'é den koe shushi. Buska un otro otro kaminda. Bai otro pais. Bo tin problema ku hende blanku, bo bo ta kondishoná, bo ta un rasista. Bai, bai for dje pais aki. Bai otro kaminda. Pasobra bo ta bo ta rasista, ta bo ta esun ku ta diskriminá. Ta nan ta diskriminá bo, ta bo ta diskriminá nan, ta bo tin kompleho. Bo no ta mihó ku nan. Ba bai, ba bai. Pasobra bo sa ta yuda pais ku apsolutamente nada, net, net nada. Bueno, laga nos sigui. Pues, no tin sufisiente sèn pa Bethesda. I Bethesda i mas kasnan di kuido ta sumamente importante pa bo keda mantené kuido di grandinan riba pais aki. Pues kon nos ta basa ku nan? Instituto mes direktamente disidí di aserká Hulanda pidi fondo. Pasobra no tin konfiansa mas den gobièrnu, den mandatarionan, den esunnan eskohí pa sea manda, dirigí, kontrolá. No tin. Ya, pasobra Hulanda tambe ta bisa bo nos di dia nos nos ta bai sigui tira sèn den barí sin fondo. Sa ta bisa bo no, nos por hinka sèn si, pero den un instituto ku tin futuro, pasobra manera kos ta bai esaki lubidá. I ta e malesa ei di presupuesto ku defisit nos ta mira riba nivel di gobièrnu, ta esei nos ta keda mira tambe den institutonan aki. Pero simplemente loke ku nan ta haña no ta sufisiente pa kubri gastunan, ni gastunan operashonal, ni mantenshon di edifisio, ni kuido. di e grandinan ku ta kore business. Nan ta praktikamente bankarota, meskos ku e pais, bankarota. Hende por gaña bo kinan ke, konta bo kinan ke, ami ta bisa bo e bèrdat. E bèrdat a base di informashon, a base konkreto di sifranan. Ya, ke mi awor tin ku bai lanta komishon atrobe, paga friends and family pa bin ku konseho tokante supsidio ku tin ku duna e fundashon aki. Tur hende sa ku e supsidio ta bou, ta ahustá tin ku ahust'é bèk, ta kua komishon tin mester pa duna kua konseho riba un kos básiko, un kos ku tur hende sa. Ya. Atrobe pa medio di komishon, friends and family tin ku hasi wega, famia, amigu, kompinchi, konosí, nos tin ku duna nan un kos. Esei por us'é pa otro kos, tòg? Meskos ku asuntu di edifisio nobo pa stadion, pasobra tin un amigu tin ku gana algu den. Kisas a hasi un promesa durante kampaña, elekshon, men tin ku paga bèk. Situacion financiero di pais ta parep en pé ruman. No laga nun hende gaña bosnan otro cos. Situacion di pais parep en pé, situacion di e pais, mi ke mende di estado, di gobierno, pero tambe di hende cu ta biba den e pais aki, di grandinan, y sigur esunnan cu ta den cas di cuido. No tin maneho tampoco di gobierno pa loke ta trata esey. Boso tin inda no por sali ni pa rescata cuido medico na Corsou. Pero esey tambe ta via di un sosten financiero di Hulanda ainda sector medico ta drei tene cabes riba awa. Hopi hende no sa esey, pero ta esey di berdad. I awor aki ta otronan partikulernan tin ku hasi trabou di gobièrnu. Wak kon ta buska sèn, crowdfunding, pa asina tòg por kuida e grandinan aki. Pasobra no tin maneho ku ta ku tin énfasis pa loke ta trata grandinan aki na Kòrsou. Esei ta un realidat. Esei ta un realidat. No tin niun departamento ku ta dediká atenshon na esaki. No tin. Bueno, esei ta realidat. Esei tabata e promé tópiko. Otro tópiko ta sigur pa loke ku ta trata pronóstikonan pa loke ku ta e sektor finansiero aki na Kòrsou. Nan ta bisa bo nos ta tiki prekavido te negativamente un tiki light. Ya, e meen di no ta positivo. Entonces en realidad sector financiero informacion cu a sali di Banco Central si bo ke informacion aki bo app mi ta manda pa bo Financial Stability Report FSR cu sigur pa loke ta trata e aspecto di uno nos sector bancario e mundo tambe di seguro pero nos fondonan di pensioen con actualmente nan ta para nos sector bancario ainda ya awanta e pandemia aki na Kòrsou si e sector di seguro tambe tabata den estado pa wanta e pandemia aki na Kòrsou pero Banco Central tòg ta preokupá pa e subida di vulnerabilidatnan ku ta eksistí sigur for di e mundu di seguro òf di kompanianan di seguro. Pa loke ta trata fondonan di penshon ainda ta stabil. Nos papia kinan eigenlijk di un dekkingsgraad, pues loke ku tin pa por kubri paga Próksimo añanan penshunnan di esunnan ku tin ku baha ku penshun òf ku ainda ta gosando di un penshun pasobra nan ta na bida. Pero manera mi a bin ta indiká, si bo tin un desempleo haltu, si bo tin hopi hende ku ta bandoná e pais, sigur un exodus ku tin awor aki, i esunnan ku ta bini na lugá ku ta supstituí nan. Mayoria bia no ta legal òf no ta traha òf si nan ta traha nan no ta kontribuí ku fondonan sosial entre otro fondonan di penshun paso nan no ta traha den e sirkuito legal. Ta yega un momento tambe ku bo no por garantisá tampoko pago di penshun mas pa bo grandinan den bo pais. Tantu esunnan ku awor aki ta gosando di nan penshon kaba ku na bida, pues nan ta haña nan prima tur luna òf nan penshon tur luna, fin luna, pero tambe esunnan ku ta trahando awor aki anto ku pronto tin ku bai ba ku penshon. Ku e seguridat ei, si nos sigui den e situashon den kua nos ta, kaminda den kua nos ta, ta yega un momento ku nos no por sigurá esei tampoko. Pues p'esei tambe Banko Sentral ta bisa bo ku institutonan finansiero ta hasi bon di sigui desaroyonan mundial i tambe pa tuma medidanan pa asina por mitigá ya un ekonomia den koma. Ya, of un esta un ekonomia ku ta keda kai. Ta esei ta realidat. Esei ta Luigi Frey ta bisa esei. Esei ta Banko Sentral ta bisa esei. No, bo ta negativo, abo ke pa Hulanda take over pa kaba. Ami ta bisando bo realidat. Los for di koe kens ku bo tin den bo kabes. Wake up and smell the coffee i kuminsá wak den ki realidat e pais ta. Ta esei ta loke bo tin ku hasi. Stòp di biba den nubia, den luchtballon ku luchtkasteel, ku mundu di fantasia di Disneyland, Disney World, Epcot Center ku tur e kosnan ei. Ta esaki ta realidat den kua pais ta. Si bo no ke enfrentá realidat esei ta bo problema, bo asuntu. Pero ami ta bisa bo i mas kohe Esei ta loke ku mi ta bin ta hasi dos aña largu kaba di bisa bo bèrdat duru òf dushi. Kon bo ta tene kuné bo problema, bo asuntu, pero mi ta bisa bo bèrdat, mi no ta keda mantené bo den fantasia, den ilushon i skohe pa manipulá bo òf keda manipulá bo, engañá bo òf keda tene bo ignorante. No. Esei ta realidat. Banko Sentral ta bisa esei. Ya ku tin risikonan potensial pa stabilidat finansiero, sigur si nos tin ku papia di e union monetario entre Kòrsou i Sint Maarten, pues pa Kòrsou i pa Sint Maarten a base di desaroyonan ku ta tumando lugá. Esei ta realidat. Anto ta sinti loke tambe Banko Sentral a bisa bo, apesar ku den binti 21 sigur pa loke trata di dos mitar por tabata tin sierto señalnan sigur di turistanan ku a bini dos mitar ku algu por a kuminsá krek òf pero no ta sufisiente pa mitigá risikonan makroekonómiko. Manera bo a bin ta indiká kaba. Pais aki no por drai simplemente riba un aktividat ekonómiko, ku na su turno tambe ta dependé pa 61% di un grupo ku ta tene aktividat ekonómiko ei na pia ku ta e grupo hulandes oropeo. Duela ken le duela. Ta mesun makambanan ku bo tin problema kuné, ku bo ta odia, realidat ta ku ta nan ainda ta duna bo di kome, den tur sentido. Ki ta bo problema awor? Ki bo ke hasi? Bai Norkan? Pero pa bin bek. Pues esei ta enserá ku e pronóstikonan ekonómiko no ta alentador òf en todo kaso no ta di kanta makamba. Pasobra ki ta pasa? Bo tin ainda un gobièrnu ku un debe sumamente haltu. Bo tin kasnan tambe, kasnan familiar ku tin debe haltu, hipotek, fiansa personal, fiansa pa estudio, tin kas pa paga, outo pa paga, estudio pa paga. Yu mester paña, kuminda, tin ku bai skol. Tin ku paga su bukinan p'e, mester un laptop, un computer, whatsoever, tur e kosnan ei ta hinka hende den debe. Esei ta realidat den kua pais ta awor aki. Ya, desempleo ta alto, esei tambe ta realidat. I bo tin tambe desaroyonan mundial, krisis entre Rusia ku. Ukraina ku tambe no ta kontribuí pa mehorá e situashon, inflashon ta keda subi, pasó preis di kombustibel ta keda subi, banda dje echo kaba ku preis di komestibel tabata subiendo kaba, ku e problemanan, stagnashonnan ku tabata tin den e sektor den mundu. Logístiko pa e pandemia di covid. Bo tin risikonan tambe geopolítiko. Esaki ta realidat. I e sektor finansiero tambe ku e ganashi no ta di kanta matkamba. Esaki ta realidat. I bo tin otro risikonan, ya, pa loke ta trata kredito, kreditonan no pagá. Bankonan korespondiente. Ya, i p'esei e pronóstikonan ta hopi reserva den negativo. Pues, licht negatief manera nan ta indiká. Ya, e no ta positivo. Pero no ta otro, no por spera otro tampoco. Tur hende cu tin sentido di e desaroyo economico o financiero na pais sa esey, mi ta bin ta canta esey toch. Cada bes di nobo a ta confirmacionnan aki. Awor ki nos ta haci pa saca pais for di esaki? Ta sigui ta pregunta. Ki nos ta haci pa bolta e rumbo? Dor e palabra di cambio, di reforma, pasobra ta sinti reforma, cambio tin cu bini. Ke nos ta haci pa reforma e pais? Sea, pero abo ta pro co, abo ta co so bo ke, pasobra ta macamba bo ke. Ma bisa caba, e pais aki, situacion den cua nos ta bini ta bayendo pa años caba sigur, desde dies dies dies, aunke cu nos haña saneamento di debe pa dos tercio, Nos no a siña nos lès. I awor ke nos ta mira resultadonan. P'esei mi a bisa kaba, promé ku pandemia, ku pandemia, durante pandemia, mester restrukturá e pais. Di Reino pa fo'i Reino, mester restrukturá e pais. Ku ko sin ko, mester restrukturá e pais. Pasobra e direkshon den kua e pais ta bayendo, nos ta bayendo na kiebra. Esei ta realidat. Ta esei ta realidat. Awor, bo ta haña otro konfirmashon, no di ami, di otro instituto. Awor ki bo ta bisa mi awor? Ki bo ta bisa mi awor? Bisa mi. Kua bo tin problema pa enfrentá realidat, esei ta bo asuntu, bo problema. Grow up, madurá. Ami ta bisa bo bèrdat, ata otronan ta konfirm'é aki. Ki bo ta hasi awor? Bueno, Financial Stability Report um, ta un publicacion anual di Banco Central. E meta ta pa na un manera transparente duna duna informacion y tambe reparti conocimiento cu comunidad, gobiernonan, sector financiero tokante di e situashon finansiero sigur di e dos paisnan aki, Sint Maarten i Kòrsou, den Union Monetario den kua nan ta. Ku e paisnan a wanta te ainda gran parti. Ku medio di e sosten di likides ku nos a haña nuebeshent i diesun pa nuebeshent i diesdos miyon florin e pandemia, pero ku ainda e pronostikonan e pronostikonan ta alentador. Ya, i tin esaki tambe a duna bo praktikamente tur e vulnerabilidatnan e risikonan ku ta di influensia riba e sektor finansiero. I esei ta loke ku análisis saka afó, stress test manera nan ta yama nan tambe, análisis stress test. Ya, kaminda bo ta hasi eigenlijk un SWOT analise. Ya, bo ta un análisis di bo puntonan fuerte, ménos fuerte, kaminda tin oportunidat i kaminda tin risiko, threats, menasa. Pues, bueno. Awor, laga nos ban pa e awe, e desayuno ku tabata tin ku señora Van Huffelen. Camila a indiká ku, di otro palabra, ta konhuntamente nos tin ku ban sali for di e kos aki. Konhuntamente. Ya. E no a stress mashá, pasobra lógikamente e ta kens un poko, e tene kuenta ku sensibilidat polítiko aki na Kòrsou. A menshoná si, el a menshoná ko, pero for di su disertashon bo por a komprondé ku ta esei tabata liña kòrá, ku ta huntu. Sigur un pais manera Kòrsou ku tin asina tantu potensial pero ku ta bai tira afó pa falta di vishon, mal maneho, ladronisia, bandidahe, korupshon, nepotismo, malversashon ta bai tira afó ku awor aki pa sigur ekonómikamente lanta e pais aki bèk for di e koma den kua e ta. Ta den Reino konhuntamente nos tin ku hasi kos aki. Pues e disertashon no laga nun duda pa loke ta trata esei. El a bisa tambe di ta spera ku pronto nos por papia tur kos. Ken ke kiko, ken ke mira kiko den e lei, den e lei den konsepto den konsenso manera ta riba mesa. Nos por deliberá, nos por sinta papia, pero nos por sinta papia forever. Pues e situashon den kua pais tambe no ta permití esei. Esei loke el a bisa tambe, e kambio, e reformanan tin ku tuma lugá awoki, eigenlijk for di antayera. Pasobra nos no por keda drag on di ami ke esei, ami ke esaya, bo ta bin manda riba mi, bo ta violá mi outonomia. Nos tin outonomia, shornan. Un pais ku no por kuida su mes no por papia di outonomia. Outonomia ta grado. Autonomia ki no ke men nada otro nada mas ku un grado ku bo por goberná bo mes. Nos no ta den estado awor aki pa goberná e pais aki. Nos mes a heche, nos hecha baina. Nos mes por zorg pa nos grandinan. Nos por garantisá kuido médiko. No hace falta. Nos por garantisá trabou pa 60 mil yu di Kòrsou riba e pais aki. No no hace falta nos. Bo bisa mi si, pero desaroyonan internashonal, sigur desaroyonan internashonal. Pero loke ku ta manda lugá aki no ta kos di awor aki, el a bin ta kanando kaba. Pues no no bin papia mi ku e kians di emoshon, bo ta kita for mi, ta algu temporal e ta. Nos tin ku reformá pais aki, esei ta realidat. Esei tambe ta loke el a bisa. Nos por papia, nos por deliberá, nos por ahustá aki aya, pero kiko ta e esensia di e problema di kua pais ta? Nos tin ku reformá e pais, pasobra e pais no por sigui di e rumbo den kua ta. I esei tabatin liña grandi tambe den su diskurso. Di mes tabatin preguntanan for di e gremio di Esunnan ku ainda ta invertí den e pais aki, negoshantenan, komersio, ku si Hulanda por garantisá, por ehèmpel, ya, su fondo di kresementu, groeifonds, hopi bon. Si Hulanda por buta tambe un garantia pa asina esunnan ku tin idea di invertí den e pais aki, sigur den e situashon den kua ta, tòg por invertí ku un kurason un tiki mas trankil. Dor di buta un fondo di garantia ta lógiko, pasobra kaminda tin inseguridat, un inseguridat grandi, hende no ta kana bai invertí asina asina. E ke tin sierto garantia. I si tin un fondo di garantia ku ta garantis'é ku aunke ke invertí pero kos bai mal e por haña parti di su sèn bèk, e ora e ta invertí mas i e ta willing e ora ei mas fásil i mas lihe pa kore risiko. Fondo di garantia nos no tin na Kòrsou, wak Girobank. Sigur pa loke trata sektor finansiero òf sektor bankario. Ya, banko a crash, al fin al kabo ta Hulanda trobe mester a yuda nos, pasobra nos no konosé fondo di garantia den kaso por ehèmpel di kompania di seguro ku crash, kompania di òf banko ku crash òf kompania di òf fondonan di penshon ku crash. Eni a mesun kos. Anto p'esei ta lógiko ku un invershonista ta bisa bo, Kei bon, mi ke invertí den e pais. Pasobra mi stim'é, òf mi a nase akinan, mi yunan a nase akinan, mi ta mira ku e pais tin potensial. Pero mirando e grado den kua e situashon ta, nos Lo mi ta mas trankil si tin un fondo di garantia. Ta lógiko. Pues, esei el a komprondé. Asuntu di ku mi ke mira hende blanku den den direktiva di tres, ku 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 si ta pretu, chines, afrikano, venezolano, kubano, haitiano, whatsoever, eseinan di mes no tabata punto di diskushon. Ya. Nos a siña trata e esensia di e situashon. Esensia di e situashon ta ku nos ke tin e pais aki, nos ke sigui biba riba un pais kaminda nos por ta felis bèk i por garantisá nos nivel di kualidat di bida, nos tin ku kambia e manera ku nos ta hasi kosnan. Entonces e kambio ei ta nifiká reforma, tuma medida. Medidanan den e kuadro di reformanan pa loke trata áreanan vital di e pais aki pa asina por sigui eksistí. Si no lubidá. Bueno, promé ku nos sera, mi ta tira pa bosnan e ganga di kuater bladzijde, kuater página di konseho di Raad van Advies, Kámara di Konseho di Kòrsou. Pa mi tira esei pa bosnan. Yes, te aki. Kòrda, riba plataforma entrevista ku bo daña, nos a trae for di siman pasá den e programa di djabièrnè. Nos a tira reakshon di e diferente parlamentonan, tantu di Kòrsou, Aruba i Hulanda. Nos tin esun di Sint Maarten tambe. Entre tantu esei tambe ta riba plataforma entrevista ku dokumentonan ku bo no por faya. Let me check si nos tin esey tambe. Ah ya, si. Con e por tira esey pa bosnan. En todo caso bosnan por mira esey riba e mi Facebook y tambe riba e Facebook page documentonan cu bo no por faya. Ya, e reaccion di Staten di Sint Maarten. Ke mene awor aki boso a haña tur di Sint Maarten, di Hulanda, di Aruba i di Kòrsou. Bueno, awor e konseho di Raad van Advies aki, nun hende no a papia over di dje òf mi no a tende nun papia over di dje. Mende ya, e a kaba esei duna bo un señal. E konseho ta den e hanchi ku mi a kere òf mi a spera ku el a bin. Pasobra nos ta riba mas politica cu nos ta riba interes general di estado y di pais. Y p'esey awor aki mi ta tria pa bosnan. Te aki. Bon, nos ta ban bek. Yes. Yes, te aki. Bueno. Ya. Y si bo wak, nos ban highlight, kere djobièrnè tambe lo mi kontinuá riba dje, pero for di awor aki kaba bo ta haña. Teke. Gezien de huidige precaire financiële en sociaal-economische situatie adviseert de Raad bij de oordeelsvorming om al dan niet met het voorstel van Rijkswet in te stemmen ook rekening te houden met de noodzaak om structurele hervormingen door te voeren en het belang in te zien van de daarmee samenhangende onderwerpen die genoemd worden in het landspakket. Of Curaçao die hervormingen in co-verband of los daarvan wil en kan uitvoeren is een keuze die op de weg ligt van een politieke besluitvorming. Consejo ki tabata kla seis di mei. Seis di mei tabata net ultimo dia di IPCO. So no kòrda IPCO tuma lugá kuater, sinku i seis. Seis di mei tabata un djabièrnè. Djabièrnè ku ta bai hasi djabièrnè ei no dos siman pasá. Djabièrnè ku a pasa ei no dos siman pasá. Ya, anto el a ser publiká diesocho di mei ku tabata siman pasá djarason. Anto loke nan ta bisa bo kinan na papiamentu pa mi traducié pa bo ta, mirando e situacion precario financiero, social, economico actual, nos ta conseha pues, Camara di Conseho, Raad van Advies, ta conseha pa den momento cu bo. tuma un desishon si bo ta bai di akuerdo si òf no ku e proposishon di lei di Reino pa tene kuenta si di e nesesidat pa ehekutá reformanan struktural i e interes pa bo mira òf pa bo ta konsiente di e interes ku esei tambe tin kuné ya di e segun e medidanan òf e tópikonan ku ta ser menshoná den e pakete di pais. Kua ta e tópikonan? Enseñansa, salubridat, finansas públiko, impuesto, sektor finansiero, aparato gubernamental, reforma ekonómiko, estado di derecho. Pues pa tene kuenta di e nesesidat pa ehekutá reformanan struktural i pa bo mira e interes di reforma strukturalnan aki ku e tópikonan, pues e temanan, ocho temanan manera menshoná den e pakete di pais. Ta e ocho temanan ku aki den riba plataforma entrevista ku Den Haag ta informá ku Luigi van Eijden durante e diesinku masterclass konan m'a atendé ku bosnan. Ya, esaki ta di diesshete edishon di Den Haag ta informá e promé diesinkunan a bai na atendé e teksto di lei den konserto den konsenso ku e memoria van toelichting, e nota van wijziging, pues e nota di kambio, e nadrapport riba e nota di kambio, e teksto di e pakete di pais i e agenda di ehekushon den kua e medidanan ta elaborá tin ku tuma lugá den kuadro di e pakete di pais. Pues e reformanan riba e ocho áreanan ku ta vital pa Kòrsou ku mi a kaba di menshoná ei. Of Curaçao die hervormingen in co-verband of los daarvan wil en kan uitvoeren, is een keuze die op de weg ligt van een politieke besluitvorming. Si Kòrsou ke i por ehekutá reformanan aki, sea ku ko o sin ko, esei ta un askoho ku ta polítika tin ku tuma. Pero bo tin ku tuma reforma si, bo tin ku restrukturá si. Esei Raad van Advies ta bisa bo. Loke mi a indiká, bo mester restrukturá e pais ku ko o sin ko. Promé ku covid òf despues di covid, den Reino òf pafó di Reino, esta bo bira independiente, bo sali bira independiente den un lugá kon ku ta fe òrdu. Pasobra lo bo no tin futuro, ke bo ke bira? Otro Repúblika di Banana mas? Nos ta den kaminda di Repúblika di Banana kaba. Estando den Reino di kon pa hende deskabeyá, intenshon malu, falta di konosementu, falta di vishon, interes robes. Imaginá bo awor ku pafó dje esaki ta kon lo ta? Pais ta kai bira bashí kompleto. Esei ta realidat. Ya, pues, otro mañana ku Dios ke, djabièrnè bintishete di mei, mi ta bini kuater bladzijde e konseho aki ta, anto nos ta ban pas'é, mi ta bai pas'é ku bo aliña pa aliña. Ya, en todo kaso mi a duna bo, mi a sali duna bo for di awor aki si, ya, e preview, e mensahe mas importante den e konseho aki ta ke, Tum'é kon ku bo kier, bo morde bo rabo, teke. Ya? Bueno. Mi ora yega. Masha, masha, masha danki mes pa abo ku a sintonisá atrobe den Den Haag ta informá ku Liedje van Eijden edishon diesshete. I laga nos bisa mi ta kontinuá dja bièrnè awor, pues otro mañan, mes orario, dos ora i merdia, pero ora i bou di e programa Basta nos ke felisidat riba nos pais. Te djabièrnè awor dos ora merdia ku Dios su poder.